Dan juga yang kami muliakan kepada yang mengikuti live langsung di fanpage Teungku Haji Muhammad Yusuf Al-Wahab, dan juga majelis pengajian ayah malam Kamis dan juga majelis pengajian ayah hari Minggu yang kami muliakan. Baiklah, untuk malam nyoe geutanyoe talanjut pengajian bersama ayah, yaitu kelanjutan dari pengajian majelis pengajian ayah hari Minggu, yaitu kitab Ihya Ulumuddin jilid 2, kalau cetakan Haramain, halaman 180, bak baréh ke-10 dari miyueb bak wa'lam. Sekali lagi kami informasi untuk pendengar di rumah bisa membuka kitab Ihya Ulumuddin jilid 2, halaman 180, baris ke-10 dari miyueb. Untuk menghematkan waktu, kepada ayah tempat dan waktu kami sediakan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه يا رب العالمين. اللهم زدنا علما وفهما وألحقنا بالصالحين. واعلم أن من قرأ القرآن ولم يستغن وآثر الدنيا لم آمن أن يكون بآيات الله من المستهزئين. وقد وصف الله تعالى الكاذبين ببغضهم للناصحين، إذ قال: ولكن لا تحبون الناصحين. وهذا في عيب هو غافل عنه. Dan ketahui olehmu, bahwa sungguh orang yang membaca ia akan Al-Quran dan tidak terkaya ia, dan mengutama ia akan dunia, niscaya tidak aman ia bahwa ada dengan ayat Allah itu daripada orang yang memperolok-olok. Dan sungguh mensifat oleh Allah Ta'ala akan orang yang pendusta dengan marah atau benci mereka itu bagi penasehat, bagi segala penasehat. Ketika Allah berkata, "ولكن لا تحبون الناصحين." Dan tetapi tidak kamu menyukai akan segala orang yang menasehati. Nyang peureulée beutateupeue lé geutanyoe, siapa pun membaca Al-Quran, artinya memahami maksud dari Al-Quran, atau sesuatu yang bersumber dari Al-Quran, tateupeue nyan bahwa sumber dari Al-Quran, tetapi geutanyoe hana tacukupi ngon ata nyan, hana taikuti, selalu punya alasan lain untuk melakukan kesalahan-kesalahan atau bersifat tidak baik, dan leubeh tautamakan dunia, kepentingan dunia. Demi kepentingan dunia, demi selera dunia, tatinggalkan nasihat Al-Quran. Untuk memuaskan nafsu duniawi geutanyoe, han tapeduli arahan Al-Quran. Nyan geupeugah lé Al-Ghazali, tanyoe hana aman bahwa geutanyoe itamong di dalam ureuëng nyang mengejek, memperolok ayat Allah. Artinya, tasepelekan agama, tasepelekan ayat-ayat Allah. Sehingga geutanyoe itamong lam kategori pembohong, kazibin. Sehingga Allah neugambarkan ureuëng-ureuëng nyang sulet deungon sifat benci kepada penasehat. Tena ureuëng nasehati untuk kebaikan, geutanyoe tabenci, hana taseunangi. Nyan berbahaya. Ha, artinya bék taanggap gampang. Tateupeue arahan agama lagée nyoe, lam Al-Quran lagée nyoe peugah. Watée ureuëng nasehati sesuai deungon arahan agama, tanyoe bosan, benci teuh. keu ureuëng naseuhat nyan. Nyan geutanyoe ureuëng nyang kazibin. Berbahaya. Jadi tanyoe ureuëng nyang neubenci lé Allah. Wa hadza fi aibin huwa ghafilun anhu. Dan ini pada aib dianya teman itu yang lalai daripadanya. Nyang ka geubicarakan u likot sebelum jih, yaitu apabila teman na keuaiban, na keusalahan, na keukurangan, tapi droe hana jisadari, nyan tugas tapeuteupeue. Tapeugah nyan salah. Jih ghafil, hana menyadari itu kesalahan. Ha, hana jiteupeue nyan adalah keuaiban. Nyan tabi thée. Ha, apabila kureueng jisetuju, teutap lagée sot jih, nyan tanaseuhat. Fa amma ma alimta annahu ya'lamuhu min nafsih, fa innama huwa maqhurun alaihi min tab'ihi, fala yanbaghi ay yakshifa fihi sitrahu. Fala yanbaghi ay yukshafa fihi sitruhu in kana yakhfihi. In kana yukhfihi. Maka adapun barang yang tahu ia bahsungguhnya, maka adapun barang yang engkau tahu, sesungguhnya sahabat itu tahu ia akannya daripada dirinya, maka hanya saja dianya itu terpaksa di atasnya daripada tabiatnya. Maka tidak sepatutnya bahwa dibukakan padanya akan tutupannya, jika ada ia menyembunyi ia akannya. Meunyoe tateupeue sidroe sahabat dilakukan keusalahan atau keuaiban, sesuatu nyang hana baik, hana beutôi, dan jih nyan jiteupeue salah, nyang jipeubuet nyan droe jiteupeue nyan salah. Ha. Seumeuntara jih isom, atra nyan disembunyi, hana dilakukan terang-terangan. Karena jiteupeue salah, dilakukan sembunyi-sembunyi, isom bak ureuëng laén. Tanyoe tateupeue nyan jih ka jipeubuet nyang salah nyan. Nyan watée lagée nyan pakriban? Nyan peue nyang ka jisom bék tabuka lé tanyoe. Artinya, seubaik jih tanyoe pura-pura hana teupeue mantong. Ha. Sabab taneuk peugah salah, sidroe jiteupeue salah. Cuman jih na sisi baik, hana jipeubuet terang-terangan, jisom teuh. Kesalahan yang dilakukan, sikap-sikap jih yang salah disembunyikan. Nyan tanyoe tajaga rahasia teuma. Meunyoe jih droe ka isom, bék tapeuleumah lé tanyoe. Nyoe droe ka itôb, bék tajak buka lé tanyoe. Nyan hana adab tanyoe, hana etika. Boh meuseu tanyoe lam posisi nyan, ilakukan lé gob, na sakét? Sakét kan? Droe sit tateupeue salah. Sit ka tasom. Jak buka lé ngon. Jak peugah. Nyan mengganggu, menyakiti. Nyang jaga nyan bék. Wa in kana yuzhiru, fala budda minat talattuf fi nushi bit ta'rid marratan wa bit tasrih ukhra ila haddin la yuaddi ilal ihaj. Dan jika ada ia teman, sahabat itu menampakkan ia akannya keaiban, maka tidak boleh tidak daripada lemah lembut pada nasihat. Dengan menyindir pada satu kali dan dengan tasrih pada kali yang lain kepada batas yang tidak menggiring ia kepada liar. Tadeungoe di na keusalahan jipeubuet, jiteupeue nyan salah, tapi hana isom, nampak, salah nampak jeuet biasa. Dai jiteupeue salah, ipeulaku cit. Apapun sikap, boh sikap dalam berbicara apapun, Perilaku yang salah yang dilakukan dan inampakkan hana dithom. Nyan pakiban sikap tanyoe? Kewajiban seorang teman terhadap teman yang melakukan kesalahan tetapi jih hana ithom. Nyan sikap nyang geuyue lé agama kiban? Nyan cara jih naseuhat, tapi dengan cara yang baik, cara yang tidak menyakiti perasaan. Perasaan nyoe ureuëng nyang normal. Hah? Nyoe uqala keuh, bék perasaan ureuëng ngon kita peugah ureuëng nyan. Nyai geuh nyang tadong peugah wi. Nasihati secara lembut. Artinya, hati-hati, bijaksana. Pertama, dengan sindir. Ha, kadang meumadang ngon sindir, sindir mantong. Ka meumadan, naseuhat jih. Bék trang-trang that tadi. Teumi-teumi mantong peugah. Sabab beda ureuëng jih. Ladôm ureuëng kan deungon tasindir ka meurasa. Ha, ladôm hai nyang batat bupane na. Nyang ka payah tapeutrang-trang aju. Meunyoe tapeugah tasindir hana muphom. Nyan beujeulaih lom. Nyan tapeunyum-peunyum lah. Teugantung pakiban ureuëng hai peunyakét. Ladôm peunyakét dosis jih jeuet reundah, ladôm payah peutinggi. Hah? Ha. Nyan pandai-pandai tanyoe meunaseuhat. Ha. Pokok tugaih lagée nyan. Meunyoe hana teuoh naseuhat, meurunoe. Ha, memang kewajiban teman nyan dinasehati. Ukuran jih bék sampai rusak pergaulan, bék sampai hilang kenyamanan pertemanan sahabat nyang yue jaga. Bék sampai beu-oi keu geutanyoe, bék sampai sakét até keu geutanyoe gara-gara salah bak tanasehati. Fa in alimta anna nusha ghairu mu'assirin fihi wa annahu muttarrun min tab'ihi ilal israr alaihi fasukut anhu aula. Maka jika engkau yakini bahwa nasihat tidak memberi bekas padanya, dan bahsungguhnya itu mudarat daripada tabiatnya, muttar, sangat berhajat daripada tabiatnya. Mana muttar, mendesak, terdesak jih karena tabiat jih memang hai theun dilakukan kesalahan nyan. Dorongan tabiat jih. Tabiat hana gét. Iteupeue, iteupeue salah. Ha. Óh lheueh nyan, adak dan naseuhat hai irobah. Pakon? Ka meutabiat. Ha, ka keucanduan jih ngon sifeuet brok nyan. Ka hai iboh lé akai kaidong. Ureuëng akai kaidong, bak tarobah. Tateupeue jih lagée nyan. Sehingga tetap diulang lom. Wa annahu muttarrun min tab'ihi ilal israr alaihi. Tabiat jih hai dihindari. Ha, sehingga mendesak jih, mendorong jih untuk tetap diulang lom dilakukan, tetap diulang-ulang dilakukan, ya. Hai irobah kesalahan nyan. Nyan watée lagée nyan kiban. Sementara nyang lakukan nyan teman tanyoe. Nyan kiban sikap tanyoe, fasukut aula bih, maka diam lebih aula. Ha, adak tataham jih lagée thot idin. Adak peugah adak lagée thot idin. Nyan leubeh gét diam mantong. Kon mubah, nyang na meutamah paki. Ha, meutamah brok, meutamah amé eu tanyoe. Nyan leubeh gét diam. Wa hadza kulluhu fima yata'allaqu bi masalihi akhika fi dinihi au dunyahu. Dan ini semuanya, nya etika-etika menasehati nyang ka na u likot terhadap teman, nyan mandum-mandum pada barang-barang yang berkaitan dengan segala kemaslahatan saudaramu pada agamanya atau dunianya. Nyan tanaseuhat jih atra bunoe keu nyan dum teuntang keusalahan-keusalahan nyan, bi thée, naseuhat, dan deungon sigala aturan-aturan nyang ka u likot, apabila nyang tanaseuhati nyan beukaitan deungon keupeuntengan jih, kon keupeuntengan tanyoe. Baik keupeuntengan agama jih, baik keupeuntengan dunia. Nyan tanasihati, tapeubeutôi jih. Geutanyoe biasa nyang jeuet tanaseuhat meunyoe meuganggu keupeuntengan tanyoe. Yo kan? Ban talakée bak jih han ibi. Talakée keu tanyoe han ibi. Ya, meusakét até teuh meunan naseuhat, hanjeuet kriet geutanyoe pane ya meunan ya. Ya, padahai ya keupeuntengan rabek meunan. Nyan demi keubaikan tanyoe. Nyang keu akhlak keu lagée nyan iji. Maka beda akhlak deungon istilah moral uroe nyoe, keu uroe nyoe. Meunyoe akhlak nyang masuk lam agama, na standar droe. Ndak ada kepentingan pribadi. Yang paling utama adalah memperbaiki seseorang untuk kepentingan seseorang itu. Baik kepentingan donya jih atau kepentingan akhirat jih. Ha, nyan ka geuh akhlak tanyoe. Meunyoe tanaseuhat gob demi kepentingan tanyoe, gohlom geuh akhlak. Kana ikheun keu tanyoe tanaseuhat teuh. Taikheun keu gob pane na kakheun julom kakheun. Peuduek aju, beutôi peuduek. Nyang bèk ikheun keu geutanyoe. Nyan baru tanaseuhat. Nyan ban. Muphom? Hana muphom that lé. Oke, ka muphom. Dah, dah muphom. Ha, inoe kiban keupeuntengan. Keupeuntengan agama jih, meuseu jih beu-e beu hana iéleumé. Nyan untuk keupeuntengan droe. Boh ibeue bak tanyoe, boh bak gob. Hah? Ha, meuseu jih beu-e peubuet ibadah, tanaseuhat. Toh nyang meurusak agama jih. Meunan cit donya jih, ta-eu watée ipeubuet salah. Rhot keu rugoe. Teungoh meusé mujeng ka jak program KS jih. Nyan bèk, awak nyan rugoe ka. Nyan peureulée cit tanaseuhat. Kai meuka éh tanyoe pih, éh droe. Tatham cit, sabab sayang bèk karena merugikan. Tanaseuhat jih demi kepentingan dunia jih. Pokok jih beutôi-beutôi agama nyoe tugas sahabat menyelamatkan. Ha, hana pertukaran kepentingan bagi penasihat. Tanyoe nasihati bukan dasar kepentingan, ndak ada kepentingan. Kon karena merugikan tanyoe, kon karena demi keuntungan tanyoe, tetapi karena bèk merugikan nyang tanasihati dan kepentingan nyang tanasihati, walaupun hinan hana kepentingan tanyoe dan hana merugikan dan membebani tanyoe. Nyan ikhlas. Nyan persahabatan nyang ikhlas. Cuma bersikap baik demi kepentingan tanyoe. Nyan pertukaran kepentingan ikheun. Pertukaran kepentingan nyan gohlom gét. Meunan akhlak. Eh? Amma ma yata'allaqu bi taqsirihi fi haqqika, fal wajibu fihi al-ihtimal wal afu was safhu wa ta'ami anhu. Adapun barang yang berkaitan dengan taksirnya sahabat pada hakmu, maka yang wajib padanya barang itu menanggung dan memaafkan, wasafha memaafkan, wa ta'ami anhu dan pura-pura tidak tahu. Ta'ami. Ta'ami na, peue-peue hana teupeue daripada ya. Ha, pura-pura hana teupeue mantong. Cuek mantong. Ha. Meuseu nyang meunyangkot ngon geutanyoe, ka ikheun keu geutanyoe. Kan salah si upat tanyoe. Ha, atau disakiti geutanyoe. Atau dilakukan kesalahan lain-lain lah terhadap diri geuta. Nyan peue tugaih? Meunyoe keunong ateueh droe, nyan keuh kepentingan pribadi tanyoe. Nyan tugaih, etika jih. Peue? Tanggong mantong. Meunanggong. Kiban meunanggong? Theun ju. Ha, hana peue-peue, biasa mantong. Bèk tapeumasalah. Artinya tidak mempermasalah. Na sesuatu nyang hana layak ilakukan deuh tanyoe, hana pantas ilakukan deuh tanyoe, nyan saat nyan tanyoe ihtimal. Arti jih peue ihtimal? Biarkan, jangan permasalahkan, tanggong mantong. Bak até teuh hana masalah pih. Jeuet meunan. Adak han jeuet wajéb lagée nyan. Ha, lagée nyan laju. Ci tes ke, ci tes. Nyang itu bak geuh keunan, sabe-sabe teuinteraksi, teuh jikali peugah haba, meuti, meuti, nanti teuh peugah haba. Ci tes tanggong. Nah, nyan untuk peugah droe. Nyoe jak mita ngon nyang gét-gét, nyang biasa. Warga soe, nyoe ci ngon nyang sabe sakit di lé nyang sabe. Kita nyang sabe. Tapi siat ai peungeut tu. Lé peungeut, peungeut lom. Ha, kupeugah singoh nyoe kucok péng singoh kubayeue. Keungka jeuet teuh singoh ipeugah lom lusa, peugah lusa pih peungeut lom. Lusa raya, lusa raya lom ipeugah. Sabe-sabe. Nyan keuhinan theuet. Oh, ka peungeut kulom. Biasa mantong. Na mangat meunan udeb? Leupah mangat. Leupah mangat tanyoe. Hana meurasa teusakiti teuh watée lagée nyan. Ihtimal tanggong meunan si ka siap theun-theun sakét. Watée hana tatheun sakét nyan hina hana mangat sagai. Sepi that ureuëng hana tatheun sakét. Na soe teunak dan na soe kheun sapeue meuri hana leupie that keuadaan. Hana udeb suasana. Wah, lé teunak tanyoe, ka lé kheun keu tanyoe. Ya, tanggong. Tes lagée nyan. Nyoe lheueh deungoe langsong tes, nyan surah-surah han dua tu. Tes ju amai ju. Amai surah, kan? "Man amila bima alima, warasahullahu ma lam ya'lam." Surah nyoe han tuwoe laén meuteumé. Asai amai deh. Lôn nyang seumeubeuet pih hana rugoe. Sidroe pih hana habéh watée deungoe. Ya lheueh tadeungoe gét, gét tapajoh, gét lheueh tatanggong bu, hana pajoh-pajoh. Rugoe mantong. Oh lheueh nyan, maafkan. Ta'ami. Berarti dak tahu, lupakan. Seakan-akan hana teujadi. Ha, hana teujadi sapeue, biasa mantong. Nyang tanyoe tadam. Nyan tada, bro. Sehingga tiada peumasalah selalu tanyoe terbebani dengan teman yang menyakiti tanyoe. Tameungeuluh sabe. Ku boleh jikheun keudroe, ku ipeugah beb keudroe, ku ipeugah blok keudroe, ku dan lagée. Ku preh, ku soi. Ya, kai tu. Nyan hana beuet tasawuf. Jadi kali lé beuet tasawuf gaya nyan aju, bèk tapreh tabeuet sigoe teuk. Hana. Teumé na teumé beuet sigoe teuk, nyoe teuku beuet sigoe teuk, kupeupah. Hana lé. Kadang lé tabeuet nyoe maté, dah hana tabeuet lé teuk. Kok jai mantong gohlom tabeuet. Peue nyang tateumé lakukan laju, tasempurna style, style, style laju droe. Tapeubuet nyan mandum kareuna Allah, pahala mandum. Kok jai pahala teuh. Peue lom taudeb uroe nyoe lam kalangan manusia hana gét akhlak. Kok jai pahala sabai teuh. Wa ta'arrud li zalika laisa minan nushi fi syai'. Ha. Dan mendatangi bagi demikian tiada ia daripada nasihat pada sesuatu. Jadi, geutanyoe, meunyoe hana taihtimam, tanaseuhat jih, ha, kon tapeumeu'ah. Tanaseuhat, tarobah jih demi untuk kebaikan keu geutanyoe. Nyan keu naseuhat. Itu membela nafsu. Karena selera nafsu geutanyoe jangan disakiti. Tugas sabar. Tatheun mantong nyan, nyan ka jeuet keu naseuhat keu jih. Tatheun mantong, jeuet keu naseuhat keu jih. Dudoe watée peubuet brok keu gob, langsong tanaseuhat bék hai meunan. Dudoe sadari nyoe ateueh gobnyan hana geunaséhat. Meunyoe watée peubuet keu ureuëng laén naseuhat, deuh ikhlas tanyoe. Kan seumaken peungaroh keu teuma. Meunyoe tanaseuhat jih di saat keupeuntengan tanyoe, nyan hana peungaroh. Nyan dah hana payah iéleumé syariat nyan. Hana payah meurunoe jih. Hai teugoe jak teunak geutanyoe hana payah meurunoe lé, pakon hana lawan keuh, hana kumeurunoe. Ada. Hai ureuëng watée itroe geubalah nyan na meurunoe teuh nyan. Watée ikheun keu gobnyan geubalah. Nyan na payah jak beuet ilée beutrép barô ék meunan. Hana, ya. Nyan sijeuet keudroe, idum syaitan geuniréng di tukang peurunoe akai droe pih na i dalam. Nyang meurunoe tanyoe jih. Geumujahadah, jih bawaan nafsu. Meulawan di saat disakiti nyan bawaan nafsu. Binatang mantong ilawan meunyoe disakiti kan. Meunyoe meurasa teuganggu, ibeudôh ilawan. Binatang hana payah ibeuet jih, hana ibeuet pih jeuet jih. Mai tanyoe meunyoe na akai, ka leubeh bak binatang jeuet teuh. Watée disakiti talawan. Walaupun deungon cara lawan, nasihati, bék meunan. Haba keunong droe teuh. Itanyoe akai nyang kana keu meunan, barô tabeudôh tapeurbaiki di saat keunong droe teuh kan. Meunyoe gohlom keunong droe, hana tabeudôh. Meuseu meuilai gob, ipeubuet salah ata gob. Taiem mantong. Na ureuëng nyan dizalimi ureuëng laén. Taiem mantong, asai bék zalimi tanyoe. Diganggu ureuëng laén, kan ureuëng laén, taiem mantong, asai bék meurugikan tanyoe. Itu bukan akhlak. Maka uroe nyoe meunan, watée meunyoe nyang teuzalimi ureuëng laén, hana geubeudôh ureuëng Islam laén bantu, karena memang gagal akhlak. Tetapi ci watée keunong droe geuh, nyang geubeudôh geulawan, óh lheueh nyan geupeusalah ureuëng laén hana jibantu gobnyan. Hana kompak sagai geutanyoe. Padahai ka keunong droe geuh barô peugah hana kompak. Pane tanyoe hana kompak, pakon teugok keunong droe nyoe. Keunong gob hana gob susah neuh hana kompak. Watée meulanya gob hana gob susah hana kompak, bang ka meulanya droe ka peubeungéh keu ureuëng hana kompak. Hai, hana kompak memang hana gét, tapi peubeungéh ureuëng teukeunong droe nyan hana gét cit. Beungéh keu ureuëng teukeunong droe, teukeunong gob hana beungéh. Ndak akhlak itu. Kiban nyoe keunong droe iem mantong. Ka. Naam. In kana bihaitsu yuaddi istimrarahu alaihi ilal qati'ah, fal itab fi sirri khairun minal qati'ah. Biet cit meunan, jika ada ia melakukan keaiban, itu mengganggu hak kamu, hak tanyoe, meunyoe nyoe mengganggu hak tanyoe, dengan sekira-kira membawaki tetapnya mengganggu di atasnya hak kepada putus, maka mencela pada rahasia, pada tersembunyi, pada sunyi, itu lebih baik daripada terputus. Cuman nyan tapeunyum-peunyum cit. Di saat jih selalu berbuat kesalahan mengganggu hak tanyoe. Tanyoe kan bisa tugas phon kon geuyue tanggong ata nyan. Tetapi kadang terus-menerus. Nyang geutanyoe dudoe han mampu juga tatanggong. Hai, sikureueng-kureueng hana tamusuhi jih, tapi geutanyoe taputuskan hubungan ngon jih. Gara-gara selalu melakukan kesalahan terhadap tanyoe. Terus-menerus, sebaik apapun, sekurang-kurang, kan taisolasi jih dari teman. Karena merasa terganggu sabe-sabe han ék tatheun. Nyan meunyoe kira-kira han ék tatheun keunan geutanyoe sehingga berakibat kepada putus hubungan pertemanan, nyan payah tameuhôi. Hai, bék kapeugét meunan. Bék kalakukan droe meunan. Adakah geu meunoe droe kujrah kusie hai kuteuk. Bék kapike watée ka kukhém-khém barokon nyan hana geuhôi ku, geuhôi ku. Peugah, hôi, bék meunan lah, hana gét nyang meunan. Meuhôi lam sunyi beudua. Teuk takot putôh hubungan dua teuk. Bijaksana keunan kan? Nyan nyoe ureuëng na pikeran tai deungon meunan malée keudroe. Yo, oke, leupah meuteurok. Ha, ka treb i sabah, hai teulé, yo, takot putôh hubungan. Ha, sehingga naseuhat. Teuh naseuhat pih hana beungéh cit. Ha, peugah gét-gét, teuk putôh hubungan dua, teuh nyang ka eu droe ku. Ka peutimang bacut. Baik keu kawan ramé ka kheun keudroe, aku nyoe ka eu kamera muka nyang ka malée aku ka piôh. Piké dah beungéh aku. Beungéh, beungéh, beungéh bacut. Ita nyang meunoe asai ka hana beungéh, talaak aju-aju. Kok jra ureuëng, ah? Ngamban. Muphom? Wat ta'rid bihi khairun minat tasrih. Dan menyindir dengannya lebih baik daripada tasrih. Dengan haba sindiran mantong. Leubeh gét meunyoe meumadang ngon sindiran, bék tameuhôi tateunak ai. Tasindé mantong. Nyan leubeh etis lagée nyan. Wal mukatabah khairun minal musyafahah, dan menulis lebih baik daripada musyafahah, langsung bicara, SMS mantong. Peugah meutuléh lé surat mantong. Baik gét. Bak peugah haba langsung. Sabab meunyoe teumuléh tateukeudi salah bak deungon teuh, hana ineuk soh hanjeuet. Meunyoe langsung teukadang teungoh hana mangat pikeran, ka ipeuduek boh soh, ka meutamah salah lom. Ha. Wal ihtimal khairun minal kulli, dan menanggung lebih baik daripada semuanya. Cuman tatheun laju mantong nyan leubeh gét. Apabila mengganggu tanyoe theun laju, lagée kibri kaya sép beh gét. Bék na bahasa dia ka mangat that jih. Ha, ka seunang that jih, bah keudeh, beumangat keudeh jih. Ha. Hai, beutôi na ngon jak peugah bak geutanyoe. Nyan lagée nyang kah ka mangat that jih, nyang keuh teungoh kupeumangat jih. Dak jih kiban cara beubarat ilom. Mangat nyang meunan nyoe, oku alhamdulillah, nyang bék sakét sagai. Ha. Geutanyoe seu-uem teupeugah, nyang ka mangat that jih. Bit sin. Tapi meunyoe tanyoe na akhlak ka meunan tajaweueb. Ka até keulingan. Ka theun-theun meunan, ka mangat that jih. Mangat. Oh, ku alhamdulillah ka kutem lah ya mangat. Kupike ada mangat ya baru. Ya kan? Dia dipeumangat-mangat gob. Hai ureuëng gét akhlak kan beuseunang-seunang gob, peumangat-mangat gob, peuphôi-peuphôi gob. Nyang gét akhlak. Hana pukée beutôi. Pukée kan? Pukée ira ka aneh kan. Ha. Nyang ureuëng jeuet keu aulia gara-gara geubeuet ihya dum. Gabai ya ka keuramat geuh gara-gara nyan. Wai deh hana. Ai brok dah peutimang. Ngon meurunoe pulang droe-droe gohlom meukawen na. Bék ka pike singoh apa nyang teumpat peurumoh teuntée geuh akai. Meunyoe hana sép akhlak teuh tahe-tahe keuh. Macam ya. Ya, jeuet singoh teuingat keu haba lôn. Ingat. Bék ka pike ta uroe nyoe gohlom meukawen, kau lah segala-galanya. Ih, seurapa keuh. Saba, saba. Idz yanbaghi ayyakuna qasduka min akhika islahu nafsika bimura'atika iyyahu wa qiyamika bihaqqihi. Karena sepatutnya bahwa adalah kasadmu dari saudaramu itu memperbaiki dirimu dengan menjaga kamu akannya dan mengurus dengan haknya, wa ihtimalika taksirihi, wahtimalaka taksirahu, dan tanggungmu akan taksirnya, lal isti'anah bihi, tidak minta tolong dengannya, wal istirqaq bihi, dan memperbudak daripadanya, wal istirqaq minhu. Karena setiap tanyoe persahabatan, sikap tanyoe nyang beutôi, kasat tanyoe nyang beutôi, memperbaiki diri. Kiban memperbaiki diri? Dengan berteman kita melakukan yang baik-baik supaya mampu bersikap baik. Nyan tujuan. Kon untuk menguntungkan tanyoe dari teman, itu yang baik. Setiap tanyoe berteman kon untuk keuntungan tanyoe, untuk berbuat baik dan bersikap baik. Meunyoe teuma nyang hana gét akai, untuk jadi tanyoe penyabar, untuk uji kesabaran. Nyan leubeh baik. Meunyoe ngon dia, bukan macam ngon, nyoe ngon beurakai, nyan teumpat tes kesabaran. Hinan latihan nyoe. Semakin menjadi orang kuat sabar. Ha. Meunyoe tanyoe na kebaikan untuk taperbuat baik keu jih. Nyan tujuan dari pertemanan. Dan untuk talakukan hak-hak jih, itu kewajiban-kewajiban. Tanyoe na hak, tanyoe na kewajiban, fokus jaga kewajiban. Jangan cuma menuntut hak. Nyan akhlak. Nah. Lal isti'anah bihi, kon untuk lakée tulông bak jih. Tameungon nyan kareuna itulông tanyoe, kon. Bék nyan tujuan. Walal istihqaq minhu, kon watée taberteman untuk tapeulamiet jih, tajak beubani jih demi keupeuntengan tanyoe, nyan kheun tapeulamiet, istihqaq. Bék meunan tujuan. Qala Abu Bakar, berkatalah Abu Bakar Al-Kattani. Oh, ka jeuet nyan mantong. Nan mantong. Wallahu a'lam bissawab, ilaihi marji'un ma'ab. Terima kasih sama-sama kita ucapkan kepada Yang Mulia Ayah. Untuk selanjutnya langsung kita tamong dalam sesi tanya jawab untuk pendengar fanpage yang sedang menonton live, yang ingin teumanyong, bisa dikirim lewat komentar. Na nyang teumanyong? Na pertanyaan? Ayah, jadi geutanyoe geuyue piléh ngon keu nyang gét-gét, Ayah. Miet lagée surah tanyoe, berarti geutanyoe geuyue saba, Ayah, di ateueh ngon-ngon nyang meunan. Dan meudeh kan geuyue hindari, geuyue piléh ngon laén nyang gét. Jadi supaya ngon tanyoe nyan bék larut dalam dosa. Watée peugét keujahatan geutanyoe, mungkin geutanyoe meupahala. Tapi jih kan terus-menerus dalam dosa. Nyang kiban, Ayah? Geutanyoe geupiléh ngon lam gét, ureuëng gét-gét. Kan ka? Ka tapiléh, ti nyang gét tapiléh. Até meurumpok di ka lagée nyan dudoe. Sabab gét, gét nyan ka meunurot zameun. Teutap yue piléh nyang gét. Ha, cuman nyoe surah jih cit ka tameungon. Dalam keujadian jih, watée ta-eu phon gét, até dudoe ka deuh. Meuseu meunan, ka nyan keunyataan. Lagée nyan yue sikapi. Nah, meunyoe biet yue mita ngon nyang gét, nyoe uroe nyoe seuleubeh gét bék tameungon. Si hana ureuëng, adak meutanyoe pih hanjeuet keu ngon gob. Jadi dipiléh lé agak-agak hana roh tanyoe. Gob hana meungon tanyoe, tanyoe hana meungon keu gob. Nyoe piléh meunyoe biet mita untuk manfaat beutôi-beutôi jih untuk uroe nyoe. Maka ya uroe nyoe si nyang paih si lockdown yue. Mulazabatul buyut, rida bil qut, hatta an tamut. Seulamat teuh. Até tameungon hak tajaga hak. Hak tajaga hak jih. Watée sakiti hak tasaba. Watée talakée bantu hak bantu nyan pih beungéh teuh. Keuneulheueh buet nyang na meutamah dosa teuh. Sakét até teuh. Cuman meunyoe ka tameungon, jaga. Na lom pertanyaan? Ya, na lôn baca pertanyaan di komentar saboh ya. Dari Safriza Rizal di Benar Meriah. Kiban huköm ayah tapeudeuh ata hana. Ata hana nyan ata brok, teutapi tapeudeuh seuakan-akan ata brok nyan na bak tanyoe. Pertama, persoalan buet nyang brok dalam arti nyang dosa, cit hareuem peudeuh. Ha, meunyoe na dosa nyang geularang lam agama, nyan han geubi peuleumah. Menampakkan dosa kepada orang lain adalah dosa yang lain lom. Ha, nyan keusalahan tanampakkan bak gob. Cuman na surah, Surah ureuëng nyang teungoh mujahadah. Mujahadah dari ria. Geunampakkan kesan buruk, tetapi pada hakikatnya bukan buruk yang sebenarnya. Tapi tujuan geuhnyan untuk mengobati ria. Tetapi kon tingkat haram nyang geunampakkan nyan. Cuman kesan sagai. Ha, na ureuëng nyang geutôb keuleubehan droe geubék ria. Geutôb keusalehan droe geubék ria. Ha, geucok kaca merek bir tapi geuboh ié seuuem. Geujieb. Ha, tapi kon bir biet-biet. Keupeue? Ha, karena gobnyan untuk geupoh bék gobnyan ipujoe-pujoe gob. Ha, supaya hubbul madah nyang na bak gobnyan geubunoh. Nyan na pendapat nyang geubolehkan nyan. Ha, tapi karena na kepentingan lain nyang leubeh penting. Tapi meunyoe hana kepentingan sapeue, geutham cit. Ha, karena nyan hana geuakibat. Terima kasih. Selanjutnya na lom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi ayah lôn tanyong bacut bak fa in alimta. Meunyoe geutanyoe tateupeue bahwa naseuhat nyan hana memberi bekas lé kepada ngon geutanyoe. Pakon? Karena jih memang ka tabiat. Nyan geupeugah, "Fasukut anhu aula." Iem daripada ureuëng nyan teuleubeh gét. Teuma mita iem lé geutanyoe, amar ma'ruf nahi mungkar nyan kiban? Kadang wajéb tacegah, meuseu hana seumayang gob. Ngon tanyoe kan wajéb tapeugah amar ma'ruf. Nyan bagi tanyoe kiban? Karena tanyoe peugah teuleubeh gét taiem meunyoe naseuhat hana lé beurlaku. Terima kasih. Persoalan amar ma'ruf nahi mungkar pih na aturan droe. Wajéb amar ma'ruf nahi mungkar, wajéb amar ma'ruf nahi mungkar apabila memberi bekas. Meunyoe hana memberi bekas, nyan hana wajéb. Ha, cuman na pendapat saboh teuk teutap geuyue peugah. Ha, geuyue peugah. Cuma inoe na persoalan saboh teuk. Memberi bekas mengganggu pertemanan, persahabatan. Gadôh persahabatan salah. Tanasihat pih hana meurubah. Karena nyoe sahabat. Maka nan aturan. Karena watée tapaksakan, na akibat hana gét. Gadôh teuma geutanyoe. Tanyoe kon mudahanah. Kon tarela jih salah. Kon tarela jih peubuet salah. Tapi tateupeue, geutanyoe nyoe hana memberi bekas apabila hana ibu nik na i. Hana yum teupeu getan. Teudak neupeugah sikai teupeu keudroe. Ha. Maka watée lagée nyan, pertama, saat kondisi tanyoe tateupeue, meunyoe tapeugah dalam kondisi nyan hana memberi bekas, maka tanyoe taseumiké kiban cara boh memberi bekas. Nyan tugaih. Tugaih tanyoe kiban cara tamita strategi nyang memberi bekas. Nyan tugaih teuka lagée nyan. Bék tapaksakan hana memberi bekas. Amar ma'ruf nahi mungkar pun hana wajéb watée lagée nyan teuh hana memberi bekas. Hai hana sapeue, pih hana peungaruh sapeue. Tapi, meunyoe amar ma'ruf secara umum, walaupun hana memberi bekas, kan geuyue peugah cit. Kan geuyue peugah cit. Apabila hana akibat nyang buruk. Meunyoe hinoe, atra nyan hana memberi bekas, putus hubungan sahabat, nyan hana gét. Ha, gadôh kesatuan, kekompakan, nyan pun leubeh mudarat. Selanjutnya nyoe na komentar lom ayah dari Rajuna. Ayah, kiban cara tapeugleh até keu ureuëng nyang peubuet brok keu geutanyoe? Kiban cara tapeugleh até? Di lanya tanyoe sabe. Nyoe cara na, han. Cara tanyoe ureuëng meuiman bahwa peue nyang teujadi adalah takdir Allah. Apabila Allah tidak mentakdirkan, tidak akan terjadi. Setiap takdir Allah adalah cobaan keu geutanyoe. Cobaan nyan tasabar. Iji hana roh ilakukan nyan meuhana dikeudi lé Allah. Ha. Jadi peue tapeungéh droe keu jih? Tugaih saba. Ya, nyan peurtama ilée. Man meunyoe meunan ka itamong lam ulée teuh lam peurasaan, kan ka phui. Nyoe peugah tanyong keu cara, nyoe cara na. Masalah ék teuka. Cuba cara dah ék nyang gohlom. Watée han ék, nyan latihan lom. Inan geukheun mujahadah. Maka tanyoe harus na orientasi udeb untuk diri tanyoe. Sadar bahwa tanyoe sedang udeb lam dunia, di dalam lingkungan dunia, penuh dengan cobaan. Apabila na saboh komitmen bak geutanyoe mempersiap diri menghadapi cobaan, dengan segala bentuk cobaan tapersiap diri, maka semakin gampang. Nah, siap-siap nyang brat mantong, siap-siap nyang phét ju mantong. Nyang mamèh hana peureulée peusiap, nyang mangat hana peureulée peusiap, sika siap. Meunyoe ka siap meunan teunang nyoe. Tapi meunyoe hana siap, nyan nyang meumasalah. Meusti ka ikheun keu geutanyoe. Biasa mantong, nyang keuh teungku preh-preh ka tanya. Oh, ka teunak kulom. Ya, cok saba ju. Ha, jadi saba, bék gadôh saba. Kesabaran. Ya, kesalahan yang dalam sunyi, jih geusom. Dan geuteupeue salah nyan. Keumeunyoe kon bék tabuka lé tanyoe. Inoe seandai jih tanyoe na harapan, meunyoe tapeugah lé tanyoe, keu nyan dalam sunyi han peubuet lé. Ha, nyan kiban. Peue jeuet tahôi tapeugah. Kiban tapeugah lé tanyoe, peue tapeugah bak gob, peue tapeugah bak gobnyan? Tapeugah bak gobnyan. Tapeugah bak gobnyan. Oh, meunyoe tapeugah bak gobnyan, tanasihati dalam sunyi Abu Lé nyan geuyue peugah. Ya. Nyang hanjeuet buka kan suci bék peugah bak gob. Sabab meunoe. Meunyoe droe geuh ka geuteupeue salah, keu ka? Óh lheueh nyan geupeubuet salah, geusom, dan ka geuteupeue salah. Geuteupeue geutanyoe tateupeue menyakiti gobnyan.